Kulumka khajani takaktai bukuk song sini sikra sak boyarok no bang belai khano request kai sana musungo engke tai ani mafanisle kotor ani dainisle kotor tai susu nana thagu bor no bang request kai sajao engke angko kaisa sana musuma ke emne ke mo hai sini bu bagrani moklino nugune ang belai ki kha dukun angka mia je ekta edisi khumulongo program TPRS ni program engka o engmani karangone sini tipramo thani boro rok thangai kono je kota 122 hne pano je kono ekta kok salakena inke je kono ekta defense bisingi gena dushman nglaikena ar dushman bisingi no sini tipramo thani borong no bo honene siltawai patal krino o kok saka samani bisingo sini bobagra o kok no sabosa ang o patal krino malanya hne thangka bono kono keno kebo habo wara tutise bono kebo respect nai kire a bisingo bo tamni bage o bisingni phai nei mokol mukti khlaine kebo bai respect kire ki phaina nangkha buba garani bagai sing bini bagai si bokri ke sangkrei buni kongno jotono norjari thangka hangke sini last bobi shot sing tamo ungnai obono bo sini munisoro wansona nango dalada saka kubuje saka kisa bokroko mainno nawoine kongno sana nango ha buni kok bai istega tongtei patal kaini kok bai ha sirgi bukung thosari kok samani bini kok bai bisas jebono ta thangbaidi please takokte bukuk song ang request kai sawa buba garani bokha jibono mo hayingla asuk bobagrani bokha mo hayingi to khangke sona asuk loboi dili rogo thangai asuk bai behen kokoi ama bo mahike mansoma roi kebe kok sabla kamo engko bisingon mia 15 days o bini patulgani kasa khumlung pato program choli jongmani o program o thangini ani tamo problem bobagra sana thangka bono sini bukung barase bono kebo nainan je makhangsi nasal jangma haino ta nasal jangma haino ngene bono bisingo dana se saya bui phana mano sinti brasa asake boba garano bui phana mano omo he ngai thamsi kajongman dara tei black yang sajagli ta koksong no ani ko na exos no sajagi anggan ke ba mane no anu message kai gudoge no repeat kai anu kok sapidi ani je sajongman jortile ang saimangkha tamke sini bobagrano jibon phano next buni kok bai tamne buni kok bai jibono taromdi jibono tawansukdi bini bokha khulasa thikno tongo bini bokha engkai tabuk sak jorotei je TVF ni je kok man details khnai tongnai ro jefur phano buni misilo phano thangdi sini ko jese BJP misilo phan thangdi aro dolbarang khangangke bo borong